Mae arfordir de'r sir wedi amlinellu gyda traethau hir aur, clogwyni serth a childreithau bach cudd. Roedd y cildreithau yma arfer fod yn brysur nôl yn yr hen dyddiau. Nid yn ystod y dydd gyda pobl yn bola heilio neu nofio yn y môr. Roedd nhw'n brysur yn ystod y nos, pan roedd smyglwyr yn y tŷ. Roedd smyglwyr arfer defnyddio'r cildreithau yma i dod mewn â nwyddau fel brandi a gwin i Sir Fymro. Mae yna stori enwog am smyglio yma yng Nghastell Manorbier. Un dydd, daeth yna forwr o'r enw Captain Jack Hurst. A dywedodd wrth y pobl lleol taw roedd e wedi gwneud ei ffortiwn ar y môr, a nawr roedd chwant arno cael tro ar ffermio a mwyngloddio. Gwnaeth prydlesu rhan o'r castell a daeth yn ffrindiau'r pobl lleol, a daeth y pobl lleol yn ffrindiau gyda fe. Chi'n gweld, doedd e ddim wedi rhoi lan y môr yn gofan gwbl. Roedd ganddo cwch bach ac roedd e arfer mynd nôl ymlaen ar hyd yr arfordir, gan galw mewn y bai Swan Lake a hefyd y Freshwater East. Chi'n gweld, smyglwr oedd Jolly Jack. Roedd ganddo busnes digon llwyddiannus. Roedd e'n dod mewn ar nwyddau ac yna ei cuddio'n seleru'r castell. Roedd popeth yn mynd yn gret, tan un dydd pan oedd Jack a'i griw allan ar y cwch bach ar hyd yr arfordir. Wnaeth ad gweld llongau mawr Revenue'r brenin, ac roedden nhw wedi gweld Jack. Gwnaeth llongau mawr y brenin chaso cwch bach Jack ar hyd yr arfordir, ond roedd Jack yn morwr o fri. Gwnaeth e gweiddi ar ei criw i mynd o dan y dec pan dechreuodd y llongau mawr tanio i gyniau. Ar ben ei hunan gwnaeth e hwylio i gam o gam mewn ac allan y cildreithau unig, nes iddi nosi. Ac yna o dan tywyllwch y nos, roedd yn medru dianc. Wedi'r antur yma, penderfynodd Captain Jack taw falle'r peth gorau yw i rhoi lan ar y môr am nawr. A dyna beth gwnaeth.